Rin bï Wädiɛ̈ ba thuɔɔr thïn. Ka ke Wädiɛ̈ bï röt ŋic piŋ acɔm, jɔl döŋ ciëën. Maulana Makuei Lueth, kɔc cï bɛ̈n geer Juba ëbën, ku jɔl a Mukam, ku uncle Bwana Malual, kɔc akuma cï guëër tɛ̈n ëbën, Salatin, ku Tuic Mayardit, ku ya cä muɔ̈ɔ̈th rin Nhialic Madhɔl. Yen ë kïn piny yï cuɔl, ku ɣɛn an cï bï jam mäth, abï jam bɛ̈ɛ̈i. Rin awek acï lueel tɛ̈n wäär lɔ löŋ pïïr ë cɔl Baric. Yen ba lueel ke Baric cän buk pïïr ëbën. Rin kënë Tuic, yen kë bï ɣok. Ku ai puɔ̈th giɛt cï Tuic bï röt nɔ̈k röt. Rin wäär köl bï ɛn ca dhɔl ca lueel Tuic cïn bï thɔ̈r ke lueel. Tuic ye kɔc kɔn thɔ̈r lɔɔr ɣɔn, yïn mën acï bï thɔ̈r. Rin ë la prin cök ë lueel ë. Kë cï nyuɔ̈c bï jam cie kɔc nɔ̈k. Ee kë kï jam yen kɔc nɔ̈k. Wäär köl kuec adiɛm de cï bɔ̈. Ee ŋiɛc nɔn bï tɔŋ thɔ̈r. Ku na ya diɛm de cï bɛ bɛ̈n ke cï tɔŋ bɛ thɔ̈r baai dɛ. Yen kë töŋ wïc ba thɔ̈r wek lɔn ade kën. Yïn Garaŋ Nyol Bol, yïn ba lɛ̈k wɛ̈t yɔ̈ɔ̈k. Yïn kan aye lueel ke Tuic Nyol Bol. Ku Tuic Nyol Bol kan ade ya kë cïn, ku yïn cï kɔt, cï rɔt kɔt wɛ̈t yï tɛ̈n wën, ku yïn apïr puɔ̈u. Ku jɔl yïn tuany yic. Ë kën riääk yï thok. Ama wën yïn kat thïn dɛn ca piŋ, yïn kë looi rɔt ëbën ŋic. Ku jɔl ya na liu an, ata pan akïm an, atuany, ku jɔl bɛ piŋ en wɛ̈t. Ku cï ɣar yïn tïn keek den ba lɛ̈k ke kë luɔi ke kën ke pan waak rac ke kën. Ee pan wur kë riääk. Pan wur riääk ke yen kën ku jɔ biɛt, ku ye jal en ka jɔ kaŋ päl kɔc wäär ke ke liep en biak kek ben ë kaŋ la tueŋ bïk bɛ̈ɛ̈r. Ee ba dhöl wën ku dam nɔm, ku bɛ̈ɛ̈r bï thök. Të tïŋ kën cï la yï kɔ̈k ben kɔc ke tïŋ ke cam yïn wën taai riɔ̈ɔ̈c. Ë kan kë wën yïn ë tïŋ raan ëbɛ̈n den ku kɛ̈c ku lueel kën këde. Ku lueel ɛn cï riɔ̈ɔ̈c kë wën lueel, atɛ̈c wɛ̈ɛ̈t ëtɛ̈n. Yen kë cak raan ëbɛ̈n, lakin ɛn diën ɛn kë cï lueel, ba ɣaar yic, ba thïn week ëbɛ̈n, wek Tuic ëbɛ̈n, kar tɛ̈n, aba lɛ̈k wek ë lic. Rin cï bɛ̈ny Wam Lual cï thiëc tɛ̈n, ku lueel, gal, akën bɛ̈ny, kë cï rɛɛc jamhuria lueel, ka cie waar, ye cie waar, yïn mën cï bï waar yic. Abï tiɛm thïn cït mëde. Rin kë cï waar tiiŋ ayak piŋ de Nhialic kɔc määr den wël, ka cï waar tiiŋ ku jɔl kɔc thïn. Ku kënë kë cï waar tiiŋ kën, cï kënë raan la thïn. Lakin kë cï rɔt wuɔ̈c yen ba bï a lɛ̈k kɔc. Kë cï rɔt wuɔ̈c, ba bï a lɛ̈k kɔc. Acï Wam Lual thiëc tɛ̈n, la ke kënë kë, kënë nyiɛɛi yen tɛ̈n, kënë kɔ̈k kɔ̈k ke wïc ku buk ŋic. Rin acï jam ŋuan ëtɛ̈n, en wɛ̈t asima. Kë jɔk ye idara thiin ku raan ma bï aŋic de wilaya thiin. Ke kënë nyiɛɛi yen, en ye diktor, Malɛŋ dït thiëëc wën, lɛ̈k ku kënë nyiɛɛi yen tɛ̈n. Ku en cï mɔ̈k wën piɔ̈k en cï thiëëc tɛ̈n, la ke wïc ku buk ŋic ye kënë nyiɛɛi yen tɛ̈n. Ke kënë nyiɛɛi yen tɛ̈n wek kackuɔ, acäk ku rɔt yök thïn Kiir ba yök tɛ̈n ë thiëëth en cï nyaat. Wek aa luui thiëëth, ku cï Maulana Anyiëëk acï lueel tɛ̈n wën, lek thiëëth ë waskan, lek ku thiëëth ë ye kɔc luui lobby. Wek dɔm ɛn kë wïc bï lueel këde, ku ye ŋa cï kuany yic? Yen acï luui lobby, ku en acie nyaat. Na wïc cï bï lɔ wïc raan dɛ̈t, wïc yen ke cï raan dɛ̈t. Na kɔc cï wä ka cie nyaai wecin. Akën en de thïn, yïn Maulana, ku yïn ba lɛ̈k yïn athïn. Acï Maulana yï lueel tɛ̈n wën la käŋ ka ŋuan, acï jam yic tɛ̈n la ku kën dhïc abï jam yic kuan cï bï tɛ̈ thïn, yïn wä Maulana yï lueel. Abï bɛ jam yic kën dhïc yï tɛ̈ thïn, cï de lɛ yïn thïn. Të kɔn yïn athïn path aliu. Na yök la kë bï nyaai, yïn bï jɔt tɛ̈n aŋerep, ee den nyaai, na yï thök kɔn bï ja nyaai rin cï döŋ thïn ɣöt, ke yï cï dictionary. Ata kɔn yïn ayɛth thïn bï la liu, cïn kë näk yïn e lueel. Acï lɔ bï rɔt bɛ lam tuny nɔm. Dukë cɔl amarin käk arin dɛ̈t rɔt kä. Akëde cɔl dat kɔn. Acie kɔc cï kɔc wäär, wäär, wäär wek kɔc cï tïŋ wok. Wek aa wek ku theek, ku acie wïc de duk röt thïn. Ɛn abä raan ku lueel lɔ Malual yïn ke tɛ̈n, ke yïn ë luiit ba tïŋ tëmec. Ku mën, aa yï bär alat thïn aya tïŋ wën. Ku tëk ëmënda, aliu. Ke kɔc ke dukë cɔl abï bɛ cɔl wec thok. Ɛn abä dhuɔ̈k cïn, rin ɛn man thäi ciëër ku ɛn akär Muɔnyjäŋ. Cï Muɔnyjäŋ gam kɔn lɔŋ tui. Wɛ̈tdun kënë cie yic, yïn abï tɛ̈ thïn cɔk ba jam yic thiaan, ke puk ëbɛ̈n, ku lɔ paandu. Yïn Garaŋ Nyuɔɔl, baai kan yïn jam kɔc apiŋ. Kɔc cï jam tɛ̈n ëbën, bën, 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 wek Salatin, kënë riääk wecin. Ku kë cï kɔc ke gɛɛu liääp, duɔ̈k la thïn. Jam kë thïn ba ŋɛc. Akan lɔɔr diɛɛr aɣer kënë lɔɔr ŋö? Ë lɔɔr cï adiɛm kɛ̈ɛ̈k kek amuɔl. Akan luɛl këde lɔɔr ŋö ku diɛɛr. Ë gat adiɛɛr tɛ̈n miäk wun tɛ̈n kɔl waar. Agut mën kek atɔ̈ wär ke diɛɛr. Ku kë luɛl tɛ̈n, akɛ̈ɛ̈k ë cï kɔc kɛ̈ɛ̈k. Adï akɛ̈ɛ̈k dun ë diɛɛr. Ë message tën. Alëu këdun looi kï, ke diɛɛr kë tɛ̈n, ë wɛ̈t cï wilaya bɛ̈n tɛ̈n. Kë diɛɛr kë tɛ̈n, ë wɛ̈t cï governor den kuany. Ku wɛ̈t cï wäär lueel diɛt thok, ë tɛ̈n, ke kë ye kë lɛ̈k wek, kan cä lɛ̈k wek, na kë piŋ, ke kan ya kuany. Lɔn adë kë ye kɔc jal ë lueel, ayek lɛ̈k wilaya dɛ kuat, acïn kë kɔ̈k ë jal. Ku ye kan ye kë rɔt bɛ dhuk thïn. Na ya ke yök lɔ ka bï Kiir Mayardit ke bï dhuk thïn, ke kan cï kɔc kuany. Lɔ wilaya 10 ku bɛ̈n cïn kë dhuk cïn, ɛn na juak ke nhïïm ka juak nhïïm. Ku na wɛ̈t bï ke dhuk cïn ka liu. Ee kënë mën ku bï wek bɛ lueel ka wek a kɛɛk wɛ̈t wilaya. Ku yen kan ë thiɛɛk, ayï Maulana, tääu yï nhom la raan kë wɛ̈t kën bɛ lɔ bɛ. Ku yïn cie liak, we kɔc wën lɔ yen Juba. Na kï lɛ̈k yïn ka luɛɛl yïn, ca luɛɛl thuɔŋ nu tɛ̈n, jɔl raan kën ke thiɛɛk, ku thiɛɛk ë wasaat. Lɔ ku luɔi, aca lueel tɛ̈n dɛ wek akïm, ëŋa kï ye piŋ kɔc? Raan kï ye piŋ ëŋa? Yïn acï bï ya nyääŋ piny, ku yok aya jam wɛ̈t kɔ̈k, ku në tï yok, wän kuɔ yic, ɛn min gïl ɛn paan ŋiɛc ke ŋö loi rɔt thïn. Ka ku wën ë Deŋ Majur kuany yic ɛn, kënë bï ɛn ë ŋiɛc ye Sultan thïn kën. Eeŋö cï paramount chief cï nɔ̈k aya mac, atë sijin. Ku kɔc athäär min jiɛɛm ɛn ke wek aŋuɔ̈t ke nhäk röt. Akë ke bï kɔc bɛ̈n thïn. Cuɛɛr cït ë tui. Ku kɔc nɔŋ yïn, abï bɛ̈n tui thïn, të le këdäŋ liɛɛu, yak lueel akɔc. Të ben röt ke bɛ bɛ̈n liɛɛu bɛ̈n kɔc ŋɛt ënɔ. Yen kan cï liɛɛu anɔm kueer, ku cï liɛɛu apaan ë guöp, ku ben bɛ̈n tɛ̈n. Kɔc nɔŋ yïn bï reny. Të ben tui yak këde näk röt, ɛn dië mɛn yïn ma Kiir ɛn mit guöp rin aa thiëëk kuc dë. Këdäŋ ata ke Makuën Luɛɛl ku jɔl a ata nyuɔɔth ke abï thiëëk baai dë. Ade këden tik tik biak këden. Rin ë yuk raan rin bï cïn bï diën këlä kala moc kala tik rin dɛ yicɔ. Ku ye ŋa? Ee tui. Ee tui ye kääc gɛɛr. Ku na kääc tui gɛɛr ka ba bɛ puɔl bï riääk. La ke wɛ̈t asima. Sultan ë jam dɛn ɣɔn ka cï lueel la gal ë cal gal la ke kek. Raan thiin wun jam thoŋ Arab pɛɛi tën cï lueel gal la ke kek. Ee ŋö mën, të bï en bɛ̈n akën amuɔl kek adiäk. Ku këdäŋ akën tuc ëbën, ku tuc ë yic dɛ̈tɛ̈m. Akanda, yïn ma wun piɔ̈u, wun yïn ë jal lueel akën kaarou. Bä kɔc aa luɔi adɛ̈, duɔ̈r akën kaarou, na cï lek ɛn kën nyiɛɛi asima, kɛn ajël. Ë të lɔk rɛy yïn mën. Garial, Garial töŋ ë mɛc Kiir, ë bï rɛ̈t thïn, ku athɔɔr bä gɔl bä ya thïn Kiir, cɔl jɔ thaŋ cök nyin bä piny. Kiir töŋ ë gär asima bï ye thïn, Kiir töŋ ë bï bɛ buk thïn lɛ ɛn akɔ̈k, ku bï rɔt thany. Awïc. Bä piŋ, gat bä piŋ. Lueel ku duï rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, lueel yiɛnydu, ku duï rɛ̈ɛ̈r tɛ̈n, ku cɔl kek ala tueŋ, calkï mɔ̈ɔ̈r bä thun ë kuɛth. Ku pälkï wëu thiin ë thuk aa wä rac gup. Le wä nyuc wëu nïm la ka wëu ka pɛ̈nkë. Anyiɛc akɛ̈k kë muɔ̈r, ku ayï wä. Ku jɔl a yen kɔ̈u wek wɛ̈t Pathuyith, cak ya lok dï mën. Cɔk kë piny rɔt. Na ye guöl ë luɛl, ke luɛlkë, cak kë macï le kɔ̈k wäär yic bäk jäl luɛl yï macï le thïn cï luaak. Macï le thun thiɔ̈k kënë cï luaak, acï lɔ luk cï luɛl. Rin ë cɔk ke lueel mën, le lɔ̈ŋkë bäk ya macï le nhom, ke macï le dhäär duɔ̈n kan ë lɛc kɔc cï kuɔk keek. Amoor ë Bol Majɔŋ Adiɛŋ alueel, ke luɛl kë yic akec, bï ke lueel ku Bol. Ku wek aa liääp. Dɔm thok yïn, ku la kɔc kuur ake yïn Adiaŋ, ku jɔl a muɔɔl tɛ̈n, awek athɔ̈ɔ̈k. Raan kɔ̈k lɛc wek rɛ̈ɛ̈r liu, cä guɔ piŋ wën të jiɛɛm professor, piŋ professor yï keek. Ku ye yic, bï cök na kë cït kënë. Aye wek, ee yïn nɔm yïn Bol, yïn la cök kë cït kënë. Ku yïn cï keer tɛ̈n wën aya. Yïn cï jam tɛ̈n wën lɔn adë, bï yäth tënou nɛn ë wok cï jäl. Okay, të lueel wek yen wek aa jäl. Bäk la guɔ nhial. Yen kan cie gum ë bï thany yic wek. I hope that bï gum, go bï gɔl lɔ lɛ̈k wek nhial, lak bï thany yic lɔ, yen wek nyaai. But tïŋ ɛn të bï ɛn tïc tɛ̈m kɔ̈k thïn tɛ̈n, bï tïc lɔ ka kuar nhial bï lɔ rɔ̈m lɔ bï ke wät. Acïn të le wek thïn. Kënë yic. Wek wun ë cɔl Amuɔl. Calkï baai nyuc. Ku luɔikï cɔkuɔtdun bäk yäk thïn bɛ̈ny. Yen acï bɛ̈ny lueel, kën ka cie the last. Na le asma acï waai, cï lɛ̈k wok ke wok. La rin acï waai, la kɔc kɔ̈k cï rin kën a cäk ku cï wïc. La kɔc kɔ̈k cï awathim kën cäk ku cï wïc. Luɔi ka ma calkï ganun ala tueŋ, calkï akuma kuany, calkï këriëëc bï looi, ku luɔikï cɔkuɔtdun bäk lok gädämu. Kë töŋ la bɛ̈n de thïn, ahlan wa sahlan. Ma ye ya na tïŋ akï cï rɔt looi cuëc dɛn mïthïni. Ma ye ka da path cï puk kun nɔm. Ma cam ke këdu. La cï nyaai wala cï lok në tïc röt, bï tɔ̈ nyin nɔm diäk. Ala county ka diäk, ku cï ye mahafaza tök, këdäŋ wilaya tök. Ku wek aa tïc arut kënë, ku cɔl, akël wala ya le wa mat kek Abiɛi wala ku mat kek ŋɔm kuan arut. Ke wala bɛ̈n në rut, ma kam ke wek cïn ya wɛ̈ɛ̈r ku miɛt. Ke këde ke bɛ guöth la kalas ma dɛ̈t wïc bï bɛ lueel ka guöth. Ku jal gɔ̈th ënɔ, ya Garaŋ Nyɔl Bol. Ma këde paandu kën. Adiaŋ, ye këdu. Akɔt, ye këdu. Paanyɔ, ye këdu. Akɔc thɔn, ye këdu. Jakɔc, ye këdu. Ŋöt ë bɛ̈ny yïn biɛt këdu, bɛ bï lɔ këde, coli. Ka ja cɔl yï löŋ këdu. Acï mafrut ba biɛt tɛ̈n wun, mafrut ba wɛ̈t ba lueel yïn aca piŋ yïn cï piŋ. Ku kë näk baai wun la yen ye bɛ̈ɛ̈r, go raan tök arëët, yen ba cɔl kääc, cie baai ëbën. Raan tök arëët kënë, alëu bï ba cɔl kääc. Malual cïn kë tɛ̈ wën yïn kën, ë kɔc mat mɛn na tïŋ kë la kɔc riɔ̈ɔ̈c yen. Ku cï kë tɛ̈ ke yen, raan ba wɛ̈t yen raan dït kɔc. Kɔc riɔ̈ɔ̈c yen, mën cï raan dït riɔ̈ɔ̈c yen. Akël wäär ë Khartoum wël ë Umar riɔ̈ɔ̈c yen. Ë wël ë Umar riɔ̈ɔ̈c yen. Ba ŋic, ɣɛn ë dɛɛr le bï Umar akaam nɔm nɔm ku yum muɔɔr. Aye wek cï bɛ riɔ̈ɔ̈c yen, wek adiaŋ le ka muɔɔr wɛ̈n nɔm. Wek adhil riɔ̈ɔ̈c kë cï lueel tɛ̈n. Ka dhil adun cï raan cie tem kɔ̈u. Ku cï raan cie lueel, la ke cuk piath, ee ke cï Nhialic looi, en cie dhuk thok. Nhialic cï ɣöt määr, awïc ba piŋ, yen acï kaam dhiau baai tɛ̈n. Ɣöt kun Nhialic määr tɛ̈n, ŋa cï kaam dhiau? Na le raan cï kaam dhiau, ke en de cï asma dun kënë cï gut, acï Nhialic määr. Ku bï jal looi kënë, wek cï Nhialic lueel. Cï röök amuɔɔr röök la Nhialic aca tiit. Ku lɔ ka cïn ku ya biɛɛr ë lueel wek yen. Kana raan cï Nhialic ye wek. Tɔ̈ mɛn ë wek ë lueel ke kuany ke të kuc ke, aŋiɛc ke. Bulldozer ada kac tɛ̈n aa thiëc yen ku lɔ many aye wec käkä. Ku aka looi yen ke looi tënɔ. Na ka looi thiëc tɛ̈n. Ee mï cï wek päl bï lueel den bï looi, bï të bï en jam yök thïn, të bï en thuɔk kï riɔp thïn, ca ka looi. Ee bï en dhil dhil ma tur aloi, asma bitat. Ayi wilaya asa, 10 kilometer or 10 mile. Ku të jäl tura, jäl ma yen amun, bï bɛ̈n tur aloi, 7 mile. Ca tïŋ wën 30 minute bas, 30 minute barabia, wën dhil la dak kaman. Yabga nafsu zet fi betkum. Ma bi farq ayi shi. Na ye luɔi ye kuec wek, ku ye ba wïc ye ba til, yïn Garaŋ Nyuɔɔth. Wek aa lɛm thith kɔ̈k kä, kar tëm, wek ba riääk wecin. Kë looi kɔc cï piööc tën aa wek awïc bï we tuɔ̈m nïïm, ba kek wöt kɔ̈k nak röt kä. Akaar cï rɔt nɔ̈k, cak piŋ, gɔ̈k acï rɔt nɔ̈k, cak piŋ, tɔny ŋan ke näk rɔt, ku cak piŋ. Ku ben bɛ̈n pandun. Ë tac ye dun puɔth cï tɔ̈ wën ala dut tɔ̈ wën kënë, kääc mën. Ku ka liɛp päl bï bɛ̈n ba pandun. Kɔckë, aa kɔc ë kalam kɛ̈ɛ̈k. Ku kuat raan ëbɛ̈n wïc bï rɔt looi ke en raan path. Ku eeŋa cï päl mën? Jäl raan cï piööc, raan cï piööc cï rɔt thöŋ ëbɛ̈n. Wën jiɛɛm lɔ tɛ̈n cï rɔt thöŋ rɔt ëbɛ̈n. Eeŋa cï ŋa wur rɔt ëbɛ̈n? Ɛn paan ëmën ku ŋiɛc lɔ bän bï wek yith. Ɛn bï piööc ba ke ya dït ma yen abun, ba jäl lɛn ba rɔt dhiɛl ma yen abun bän piööc jiëc ku la nɔm tak ba bïïr ba wec. Ku dhiɛl aba pïïr ba ke yök ka kï piööc, ë tak këde aba pïïr ba ŋic lɔ tɛ̈ pïïr piny de. Acïn raan ë ben ë lueel ke la ŋɛk cï piööc, ku la raan kï piööc. Të cï kɔc cï piööc, të cï ke röt guɛ̈ɛ̈r, të den wën cak tïŋ. Ku kë ba päl bï riääk wek 30 ke wɔ tɛ̈ nyïïn thïn. Bɛ̈ɛ̈i kë këraar ben mën akääu kën, ba yiëk governor nhiaar ya. Ku na wïc kë bäk dhuk, ke we jɔl röt bäk la Juba ke we, ya wek lɛɛr wek. Bï kë cï we ya thiëëc, bï la thiëëc wek. Wek aa idarin, wek acie thiathïn, cak jam ben min bäk jam den la wok ajël. Wilaya kɔ̈k ke we thiathïn. Ee, yen acï mac tɛ̈n kɔc cï nyuc anhom tueŋ ka bïn bïn ai mac. Ku kɔc raan ëbɛ̈n cï këraar cï bɛ̈ɛ̈i bei. Bol Majɔŋ Adiɛm cïn, acï raan kɛp wek gari ɛn tɛ̈n wën, ŋa cie bɛ̈n dhuɔ̈k ciëën. Ka ye këraar cï kiir kɔ̈k, en bäk bä dhuɔ̈k ciëën wek ciëën. Ee lueth en luɛɛlkë, na le këdun jɔl bäk lɔ̈k lueel thïn la ka ciɛk keny tɔŋ lueel kërac. Ke ka ca lueel cï mën yen gɛ̈k. Rin këraar cï bɛ̈ny bɛ̈ɛ̈i bei, acie nak cuk, ku acie dhuɔ̈k ciëën. Lakin hak bitakum acï raan cï kuany yen. Gat ka thor, ku acï kɔc kɛ̈ɛ̈k, ku acï kɔc röt näk. Amïth aɣeer gät ŋic kë näk, wɛ̈t bï kɔc röt näk man ŋic kë. Ke ka ke diëk. Yen ya thiëëc wek jɔŋ, acäk bɛ̈ɛ̈r, ca le wën këdiɛ̈n kë, ya Ya kɛ̈k Adiaŋ kek Amuɔ̈r? No. Ee wɛ̈t wilaya diɛɛr. Na ŋickï, ku ŋiɛckï lɔn cï bändun cïn kek cïn, riɛm tëë bɔ̈ nhïïm run ka ben, riɛm raan cï tëë Tuic, raan akï cï jɔɔr ade näk ke ben bɛ kaak Tuic. Ku duɔ̈kkë be looi ëtɛ̈n aliääp, wek athiäk ke jur, ku piny jur ë wek aliääp tɛ̈n ke bä nïn wek. Ka riääk puɔ̈u nïn ke ku jɔ gɔ̈th thak, ku acie akënh cï tak. Ku wɛ̈t ŋic yen ë lɔ, yen baai bɛ wok yic. Mïth ë riɔ̈ɔ̈c ku cï bä wɛ̈t ŋic yen ë wek tak dɔ̈ɔ̈r yic. Ku na ŋic lɔ bï ke kɛ̈ɛ̈k, ka bï aliääp wɔ cït mïthiin yic. Ɛn wɛ̈t ye bä cɔl kaai tɛ̈n piny cuɔl. Aya lueel, käŋ kaarou. Tök, pal ka asma de deri yɛn thïn. Rou, kat kë cakuɔtdun, ba ya thïn bɛ̈ny, bï cakuɔtdun bï buɔɔth yic, cïmën ke buɔɔth yic Junub Sudan, kɔ̈k aca piŋ kë cï lueel tɛ̈n wën. Käŋ kaarou kek aa hal mushkiladun. Ba ka kum acɔl la tueŋ, ku kat kë cakuɔtdun bäk la tueŋ ke yen. Wek kɔc ye lueel asma cï nyaai thïn wek. Rin pan kën ë pandun ëbën. Ku pan kën ë pan Nyol Bol, ë Tuic Nyol Bol. Ku Nyol Bol acie yen bï bɛ̈n ŋeer tɛ̈n tök, lakin ka ŋeer ama marɔt. Ma Tuic, Tuic du bën na le de cïn ala thïn, ë yï puɔ̈u päl piny ku buɔth ke cök. Acan bï baai bï la duk, bï la bä ka kaarou bä ke looi. Ku athara tïŋ ka ya la wädië, kɔc ka acï luak. Kɔc kun cï piööc bïn, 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 ka ye luak. Acï kënë cïk lɔc tïn wek. Aliu wek, ku na nhiaak cï tɔŋ jal liääp, ka jɔ ke raan ke lööm ke passport en tɔŋ kɔ̈k, ku jɔkë wɛ̈ɛ̈r. Ku jɔkë wä nyaŋ thïn ba jal lɔ nhom. Na lueel raan cieŋ bä jɔl ye lël ka wïc bï thɔ̈ɔ̈r, cal ka yen kɔ̈k wä wan nhïïm. Cal ka yen kɔ̈k wä wan nhïïm, bï la kɔ̈ɔ̈c kaaric, ku yen kɔ̈k wä liääp, bï kaŋ muɔc nhom. Ku jɔkï jɔt de cï pïïr ɣöö na cï thou, kala ɣöö cä lɔ̈ŋ liääp. Ku na lueel ka lueel ë thou, la ka dhuk Juba, dhuk ka. En kë cï panda rac. Mën rïth ɛn tɛ̈n, jiɛc awat, jiɛc awat, piny tɛ̈n mën këla. Ku nhiak bä wek abï thok piny yic tɛ̈n, ku wal ariɔp mën. Ku kë cï nhiaar cït kën, kë cï de be dɔk rɔt, acie kë be nyuɔ̈th bï jam. Yïn abï ke kaŋ dɔm kën be dhɛ̈ŋ, ku jɔ kɔc nyuc bï kɔc jam. Rin acie kë cït ku dun panda tɛ̈n, ku nyuc kɔc kɔc. Laŋ aye kan ŋac ɣɔn, ku jɔ lueel ë lueel de. Ke bï lueel lueel de, acä nyɔk nyin. Athuɔɔk dï nɔm kuat abiɛn dï man atɔ̈ roor. Të thiëëc ye, na wïc kë bï bɛ̈n, ke bï bɛ̈n. Masalama. Kadë, madït dan wɔ, madït dan Malakan, wandït ku Jubo. Wandït ku Jubo, looi baai këdë kënë bɛ̈l baai piny. Looi baai këdë kënë bɛ̈l baai piny. Ku nïn cïn piny en wɔ cɔɔl, maɣeer, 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 maɣeer. Lɛ̈k Jɔn Gäräŋ bï looi këdë na ë baai. Thɔɔc yuk gam yen kë jiɛl wok Bahr el Ghazal. Aŋuɛ̈ɛ̈n ë thou wɛ̈ɛ̈r guan Junub, aŋuɛ̈ɛ̈n ë thou wɛ̈ɛ̈r guan Sudan, aŋuɛ̈ɛ̈n ë thou piny ë piɛnyda. Yul kïn wën acï lueel ka cie yic. Bɛ̈ny Makuei, aca mɔ̈ɔ̈th kek akutdɛn cath ke yen. Aca mɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, aca tom nu, aca mɔ̈ɔ̈th. Kɔc kuan, kek jɔl kuan cï bɛ̈n, ke Awil, Awil aca mɔ̈ɔ̈th, ku Tony aca mɔ̈ɔ̈th. Ku kɔc thiääk wook, Abiɛi, aca mɔ̈ɔ̈th aya. Aca mɔ̈ɔ̈th. Ku Tuic, aca mɔ̈ɔ̈th aya. Ku Tuic, pan jiɛɛm wok thïn, cɔl Apäl, Athok Beek, aca mɔ̈ɔ̈th, ke kuany Maduuri. Aköl jiɛɛm kɔc, ke raan cɔl Makuei, tɔ̈ thïn man, acie yic. Tuny Apäl, acie yic aköl. Wär Makuei, yen kë luɛɛl. Kë ba lueel, wään bï Gäräŋ Mabiöör, acï nyuc wurɔɔk, ku kɔc aa jam yen. Acï nyuc Abiɛi, ku kɔc aa jam yen. Acï nyuc Tun Alec, kɔc aa jam yen. Kë cuk lueel, ee kën Thudan. Ee kën Thudan ee cuk lueel. Awël kaarou, wɛ̈t kï de lueel, aliu. Wɛ̈t ca lueel, ee wɛ̈t Lago, kek Abel Aliɛɛr, kek aa ca lueel, wɛ̈t Door, ee ca lueel, wään lueel piny, Deŋ Nhial, Deŋ Nhial, en aa lueel piny, en aa lueel piny. Ku jɔ Gäräŋ Mabiöör, lok la ye cök. Ka Gäräŋ Mabiöör, en acï piny jal lɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Jal lɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Ke cuk lɛ̈k ke, ee wɛ̈t Door. Ala door, acä akuma, acï la luaac, acï la luaac, ku ben dhuk Arabi. Ku ben dhuk Arabi. Yen acï piŋ. Na wën cï bɛ̈n Tuic, ke cï Tuic bɛ̈n lueel ku ke madhal lä. Bï ya duɔl röt. Bï ya duɔl röt. Ku raan, acïn raan cam cïn kaarou. Bï raan ciëën ɣäth, ben ke miëŋ ŋuany ku ciëën, bï ke duëny ë yethok, ka cï röt lëu. Arab acï cin, kënë Junub, acï min, ku cam ë ciëënde. Aköl, acï döŋ ë ciëënde ɛn tök. Ku Thudan acï bɛ̈n bei röt. Yen ee kë bä lueel, yïn bɛ̈ny Makuei. Ku yïn bɛ̈ny Makuei, yïn cuk piŋ ë jam thiɔ̈k yiic, jam thiɔ̈k yiic. Yïn ee nyuɔɔth, yïn ee kɔc daai. Jam kën acä la biɔɔk. Jam yïn jam Juba, ke yïn raan Bor, acä la biɔɔk. Acä la biɔɔk. Biɔɔk cïn la biɔɔk. Acä biɔɔk apɛi. Acä biɔɔk. Thudan. Aɣeric. Aɣeric. Kë wään lueel Anyaak, la aɣeric. Ke Thudan aɣeric. Thudan acï bɛ̈n bei. Ku na de raan lueel ke bï la luaac wïïr, bï rɛc bɛ dhuk wïïr wään aa ye kueec. Ku cïn rɛc gut, ke ben rɛc, ke ben thar wïïr. Ke na lueel bɛ̈ny, lueel bɛ̈ny, la ke ben rɛc thar wïïr, ka cï Thudan gam. Yïn bɛ̈ny Makuei, yen ee kë bä lɛ̈k yïn tueŋ. Ku yuul acï ciek, kënë wun lueel bɛ̈ny wɛ̈t acie bä thok. Tuic Mayardit, yen ee bä leec, jam kan acï looi wään aköl. Lɔŋ Tuic Mayardit, ke Tuic Mayardit, Tuic Mayardit, aŋot cïn ye jam. Kɔc aa jam, ke cïn raan cie ku wäär, aa wël thok. Raandan dït cɔl Lual Lual, ë Madut Riŋ, ke kɔc kɛn cath en, aca ke mɔ̈th. Wek Tuic, wek ca ke mɔ̈th. Yen, man jiɛɛm wok kën, yïn bɛ̈ny, Makuën ë Luɛɛl, baai ëbën, akuec Juba, ee në mɛn wään bï këdäŋ bei cï kɔ̈u, yïn Makuën ë Luɛɛl, wään cï Muɔnyjäŋ ja bɛ̈n bei cï kɔ̈u, aa yen aya, man ë Jɔn bɛ̈n. Të rëër wok thïn mɛn cɔl la ween, aman cï Madiriɛc bɛ̈ɛ̈i, këc bɛ̈ɛ̈i wei. Na yen, aa Madiriɛc cï bɛ̈ɛ̈i bei thïn, bɛ̈ɛ̈i bei man, këc ɣɛn wurɔɔk. Na Madiriɛc cï bɛ̈ɛ̈i bei. Këc ɣɛ̈th paan ë nyɔk, ama Madiriɛc cï bɛ̈ɛ̈i bei, këc ɣɛ̈th aa kɔc thɔn, eeŋö cï Tuic aa le köök, ku baai wën, aye këdäŋ bɛ̈n, ku ɣɛ̈th tënë wën, kɔc ke aa ke payam, eeŋö cï köök ë bɛ̈ny? Kën aba dhok bɛ̈ny, yɛn kë an cï a raan tuany, yï jam, ku jɔl aa këdäŋ aca keek bɛ lëu yic. Yɛn, këdiɛ̈n wään looi ke nyin kën acï guöp ëbën ë niɔm. Ayï cath ɛn cath në miäk tïŋ ɛn ë lath. La le wɛ̈t ë ya lath, yen ëmën, yen cï Tuic guɔ lɔ̈k jäl. Yen ka ye jal luel ke mɛn abï luel këdäŋ thïn ë tuany ye ku abï guɔ looi wään ke ŋot akë ka. Yɛn aya, aya ŋic, wään jɔt këdäŋ nhial tɛ̈n, adek alath cïn ye jat nhial, ë cï Tuic guɔ lɔ̈k looi wään cï a tuany, dek alath cï Tuic lɔ kuany. Aa ka cï ke luɔi Tuic ale ka ke, yïth ë bɛ̈ny Makuën Luɛɛl. Yen aba dhok bɛ̈ny ku luel yen, kɔc ke acï döŋ Tuic ale, ku ake luel ëmën, acïn tɔŋ le bï thɔ̈r. Paan kën aye paandiɛ̈. Ade kë cï waac ka bï lueel kɔc thok. Ee kë cï waac, kë cï waac yïn bɛ̈ny acie lueel kɔn mɛt ë kën awën yic ba kan anyuc. Ku luk ke ŋot ŋot, ee luk ë kan thok, ku jɔl anyuc tën awën. Ɛn abï kɔc cɔt, bï döŋ Tuic ale, bï ɛn ja tït thïn kë bï lɔ bɛ̈n. Na cï këdäŋ ja lɔ bɛ̈n, Ke yen aba ja bɛ piŋ. Ɣɛn aŋiɛc ë tual yen ë paan ë Tuic ëbɛ̈n. Ade kɔc ye luel ka cï lɔ kök, ke yen aba ja kan a piny kënë, akuma dït kën. Yen an abä kɔc tɛ̈ɛ̈n, kɔc aa cï döŋ Turalei, yen wɛ̈t bä la lɛ̈k bä nyïl ka tɔ̈ Turalei. Bɛ̈ny Makuei, jɔl Uncle Bona, hukam, kek akumat kɛn cï bɛ̈n, bäny Tuic, ku bäny jesh, ku raan cï bɛ̈n ëbën aköl, wek aca muɔ̈ɔ̈th apɛi. Kë bï raan lueel, ye kë tueŋ, aa wek kɔc cï bɛ̈n, kɔc bɔ̈ akuma lɔŋ Juba. Aŋicku apɛi, ku cï kɔc juëc lueel tɛ̈n ɣɔn kööl, lɔn Adek Makuei Luɛth raan nɔŋ lon dït apɛi, lon tɔ̈ yen thïn. Ya kööl wɛ̈ɛ̈r ya yök tɛk ë cï bï bɛ̈n. Lakin acï nyääŋ thïn ëbën, ku bï bɛ piŋ ë kë wïc bï Tuic liääp. Bona Malual kan aŋicku, më ɣet zaman kën, lɔnden yen nɔŋ lɔnden tɛ̈ɛ̈n thïn. Ku käm kaya, cï mi wën kɔc cï akeny tɔŋ guɔ jäl. Ee ye nyuɔɔth, acïn zaman. Acïn ɣɛn cak ciɛ̈n maktab akuma tɛ̈ɛ̈n thïn, acïn zaman an lui kake yen dhie rot. Muwatin zatu, ee run cït kënë. Awïc bï pïïrde, të bï akuma ja dɔ̈ɔ̈r thïn, cï kɔc juëc lueel tɛ̈n wä thel lɔn Adek, ba ënɔŋ kän wan en. Ayan ayök, yïn Tuic Mayardit. Wek aa kɔc wën nhiam kɔckë. Yen acï kë ciëëth ëbën. Cï raan ë jɔl ë wɛ̈t kënë, raan cï raan ë käŋ nɔm aliu. Wek aa wën nhïïm käk wël, wël wën kek tök, ku na cï wäc Jiëŋdït cï bä lueel wën an wël acie deric rubat. Ë të tök ënë ye deric rubat. Kɛn abï wok wek kaŋ dhuk alɛc wek kɔc kuan cï bɛ̈n. Ka këc guɔ la jam dec tök, awïc ba jai, ë rin wok aa kɔc dït. Mustawa can ɣet thïn ë run dhïth, ku jɔl a akuma yic, ku ca yic lueel aköl, ka ca yic nɔŋ yic bɛ̈n lueel tɛ̈n. Raan ëbɛ̈n ë kɔc ë liääp nhïïm acï ŋɛk lueel, ku acï ŋɛk lueel, ku ɣɛn Nyandeŋ akäŋ ke rɔt kaŋ jɔt, ban ke bɛ̈n microphone thok, ku luɛl inu, kë wɛ̈ɛ̈r cï ŋɛk lueel, unless ba yök. Uncle Buɔn, Uncle Bol Majɔŋ Adiaŋ, wok acï rëër apɛi, pan ë cɔl Kuɔcök, kuïn de raan nhiam ɛn, kuan aŋic londu. Ayïk pan ë Tuic kënë ya ŋäth wek. Thiak ë Tuic thiɔ̈k kën, ba cie yï thiak raan ëbɛ̈n. Ba yï thiak kɔc rɛn akäŋ. Ku ya yök apuɔ̈u ye raan töŋ ë kɔckä. Akuma diɛ̈ bï ben naŋ 5 sana kën. Të dït, ë an ë thiic. Ku kënë ya thiëc yïn, ë lan an ë tïŋ ke yiic lueel. Kë ca lan kën, ca lueel wäthïn an Madam Nyandeŋ, ke Malek Madut, acï la nɔŋ Kiir Mayardit, ë wɛ̈t asma kën. Min ë jäl an maktabic, an akï la tɔŋ Kiir Mayardit. Ë ya ŋɔ̈ɔ̈th en kën na ca piŋ të nɔŋ raan dɛ̈t, ka cie ke jiëŋ wok ke kɔckua. Kɔckua aa dhil cök nhïïm piny. Aa cök nhïïm piny. Luɛth acïn ke cï ya lɛ̈p aluel tɛ̈n ku bam apɛi, ku ŋuɔt acïn kë luui kɔckä. Ŋuɔt ë wɛ̈t cï tɛ̈c. Ë ke kɔckuan cï bɛ̈n ke ye raan cï jam ë wɛ̈t ë Tuic yic. Kë tueŋ wiëc ba kaŋ lɛ̈k wek. Ë tëde, tënë cie kɔc thɛɛr. Acie Tuic ë nɔŋ ë wɛ̈t ë tök. Ë tëde, mïth ë tik ënɔŋ ke kë tɛɛr. Ë natural. Bï ŋɛk lueel an abï tëdië, ku lueel ŋɛk an abï tëdië. Aya miɔɔr lueel an baai, pan ë Tuic ëbën, ë Turalei, ënë pandɛn. Bï Tuic jäl kuet, bï bɛ̈n bei, bïk lɔ payamat kɛn ke cï bɛ raan counties aköl. Ë yic amuɔl, na nɔŋ kë nyiɛɛi yen, ma ke dhil ka thic, yani, cä lëu ba yök, hata ba ya bɛ̈ny wala cä bɛ̈ny. Ke raan ë thic, ke cɔl thic, atɔ̈, Adiaŋ, ada yicde, na nɔŋ kën yen ë lëu, ben bï lɛ̈k Tuic ëbën, ke yic den wën en ë nyaai Turalei, ku bï tääu Mayen. Ka dhil bï lueel, so ke cɔl kɔc kaarou, aa luel këdäŋ, të nɔŋ ɛn acie yök ya gɔ̈t, ee raan bï naŋ yic baden, en ayök alëu bï yiëk ɛn kɔc cï kɔc keek. Ku ayok ke leec ke ke wuɔt, ka kek aa wuɔt dït ë Tuic. Adiaŋ, kek aa muɔl ka wuɔt dït ë Tuic, kek aa cieŋ ke Tuic. Aa kek aa jɔl adhith ë kɔckë. Ke cuk deetic, yïn wut amuɔl, ɣok aa jäl tɛ̈n wäthïn, ku ɣok aa ke yök zaman ku buk jam. Ku wïc bï bɛ̈ny Makuei, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n cï mɛn yïk Atɛ̈ny, ku jɔl aa raan SPLM, bï guɔ dhuɔ̈k ɣok ëtɛ̈n. Kɔc acï jam ënɔŋ tomat fɛlɛn. Kuën anɔŋ jam Diktor Andrew, yïn Atɛ̈ny ke akëc wɛ̈tdiɛ̈ guɔ thaap. Malek acie rasan cï lat. Kë cï lueel, rin ɣok tueec ëtɛ̈n, by the way, cak abï lueel ke kën ɣok ë wun nhiar yic. Kuën ë ke wël ke kek ë riɛl. Ee raan cie looi ku lueel an, adek Tuic acï nyuc, ku acï mat yic, bï kɔc la Mayen. Andrew akë thok kaŋ yiɛc. Acïn yï ɣɔn Juba ye lueel path inu, ɣok aa nyuc, acie la Mayen en göt, lakin eŋö cï asbab? Ma Mayen ë pan Tuic, ku na nɔŋ kɔc thiɔ̈k apɛi kekë Mayen, ke Turalei. Acïn kë göth ë kënë, so yïn bɛ̈ny Atɛ̈ny, awiëc wädun thɛɛr wɛ̈ɛ̈r, yïn ë duɔl anyaai ba lueel an, ë raasa en acï lat. Acïn raan raasa lat, acïn raan lat bɛ̈ny. En ë raan ë cɔl ŋa? Aliu en kë cït kën. Kë en tɔ̈, wek aŋuɔt ɣo cï ɣo cɔk nhïm piny, ku ɣo tuec ëbɛ̈n. Të cï wek ɣo cök nhïm thïn, wɛ̈ɛ̈r ë ya muɔl lueel an, adek ë manh Adiaŋ, en acï e looi maktam community, aŋiɛc riŋ ë jam tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r thïn, ku acï jai. Yïn ë nhom yïn Atɛ̈ny ca jai wɛ̈ɛ̈r thïn, lan adek yïn ë lui kekë bɛ̈ny, ku acïn warga ca tïŋ, ë ye warga cï gɔ̈t, raan Adiaŋ wala raan Tiɔu cï ɣäk. Kuany Mayɔm ke MP acï jam aya, asbab ë yïn en cï pandu köör ba nyaai tuur ku ɣäth ë Mayen. Ku reason cïn e nyaai, lɛ̈k kɔc kë ku bï kek röt cök. Kënë rou, aa wok, we wɛ̈tdɛn, kac mat kek amuɔl, lakin ka ë siasa lɛ ba lueel. Akuma dan Bwana Panak, acï them en Bwana Panak aya gäm alɛɛc cï mën kɔc wën cie yek alɛɛc. Akëc looi ke akuma. Mushkila kënë cï löm ke manh baai, ku wïc bï ë löm, ke cïn kë thïn akäŋ. Raan dak ku ka la liu. Na yen ë tëde, bɛ̈ny Bwana, ku jɔl aa yïn, Garaŋdït, ɣok aa ben nyuc kek akuma dɛn. Ɣok kalam ku jäl kɔc ke bɛ̈n ɣo ya mel, akuma ë rou, akuma Kiir Mayardit en tɔ̈ Juba, ku en abuk thiic, wala bäk thiic athörduön de ŋö, kë cï nhiaar, wala kë cï maan, ala taŋ en ë këde kën. Ku wok acïn agɔ̈th kek akuma tɔ̈ baai ëtɛ̈n. Akuma Bwana Panak, wok acïn agɔ̈th ke. Kën akuma acie thök aköl tök. Wok abï lɔ ŋic, aca ŋic, wok adhil buk ŋic yïn bɛ̈ny Bwana, bï Makuei jäl ke ŋic, lan adek yïn, yïn ë bɛ dhuk, nɔŋ amɔ̈l buk bɛ nyuc. Ku buk tïŋ ba cï kɔc jam, ee meeting kën, eeŋö en ë kueer ɣɛth kɔc tueŋ, rin këdäŋ acie gäk tëtöŋ. Kë riëc bɛ̈n bï rɔt yï luk, ë naŋ step töŋ ë looi. Kënë step, ku step buk ja bɛ la looi ke yïn ɣo, ë kɔc Turalei, ë këdu kën ke ɣok, acie kë tit Kiir Mayardit, ku acïn raan dɛ̈ tit. Wël ciɛ abï thök ëtɛ̈n, ku yïn Tuic, bɛ̈ny Makuei, ke Ke community ka karou ya, alɛɛc ɛn ke bäny karou thïn. Bɛ̈ny ë cɔl Deŋ Mayɛn, ku bɛ̈ny ë cɔl Gäräŋdït, ke acie kɔc nɔŋ puɔ̈th aliäp. Adï ka bäny adil këda. Deŋ aca ŋic wäär en ë luɔi ɛn aye governor. Gäräŋdït aca ŋic ya. Aya na ŋɔɔth wek ka wek salatin ka karou. Bäk tääu ye lɔndun ë kam Amol kek Adiaŋ. Bäk luui thïn lazim ë kɔc ka karou wɛ̈t kënë bï buɔɔth cök, ku buɔɔth cök ë kɔc ë kac tök. Acïn raan wën jɔt ë puɔ̈u thïn, wël cï abï kɔc tɛ̈n, shukran. Protocol mahfuz, lanu an cie jam en ben en ba ben en jam. Rin wa kol jemen, wal ca ca ka lueel. Lakin kulu ma bi dan jam, e di. Warɛga cïn thoŋ Mɔnyjäŋ luel, cïn luel malec, cïn luel awuɔ̈c, awuɔ̈c kë ca piŋ, kë cï luel wan aköl, ku acï Madam Nyadeŋ bɛ̈n gɔ̈ɔ̈r wën, ë luel kën, ke kënë piŋ. Kënë piŋ të raan nɛt, ke yen yïn cä dhuɔ̈k malec. Ke yen spirit wïc gak en pï Tuic, awek paŋ wecin apɛi dït. Acan kë ca piŋ, acï guɔ lueel gal ke kënë ca tïŋ, ku acie kënë, ku kënë cä, kɔc ke kerou, wok abï uncle nhiam, man aköl acak piŋ röt, ku mɛn kënë ku wïc buk bɛ yiëk fursa, ku bɛ̈n baai nɔm, bɛ̈n Tuic nɔm, ku wɛ̈t wɛ̈tde, akër kalam bï bɛ lueel, bï bɛ lɛ̈k Tuic, akër tënë kɔ̈dït, yïn acuk lor, ku yïn acuk lor cin thiaar. Arak cï kuany, Uncle Bol Malual Madït, yïn wä bɛ̈n, ba wɛ̈t wɛ̈tdu, ba bɛ lueel baai nɔm, gabel kën ke këdäŋ thiök thok. Uncle Bol, you're welcome. 3 يوم العملناه في أوي ما كان ساكت. أنا شفت تعبيرات بتاعكم، مساهمات بتاعكم، وده بوري إنه في وحدة في صفوف بتاعكم. دي شكر كبير. وأنا بشكر سيد الوزير الإعلام الاتحادي السيد مايكل مكوي لويث. In the course of deliberation, the six sections of Twic expressed their opinions, and it is advised that it is advised by the majority of the people that the capital of the state remains as it is, as came in the order number 36, 26, and that two, and that any aggrieved party on the capital of the state has the right to follow the correct procedures in accordance with the provisions of the order, which sets up a committee for complaints. So anybody who has any complaint on the state, on the name of the state, on the capital, or on the boundaries, is free to submit that report, that complaint through the correct mechanisms. So this was the advice, and the people of of Amuɔl are advised to join the government of the state so that their complaints follow the correct channels. Meanwhile, they participate in the government. With that, we thank everybody. Thank you very much for coming. Thank you very much for attending. And I wish Twic State every success, and I'm sure with all of you coming together, working together, uniting your ranks, you will be in a position to move forward with this new state. God bless us and God bless South Sudan. And with this, I declare the conference closed. Tuic Mayardit cïn mandan piɔ̈u ayum, Mayardit cïn mandan piɔ̈u akörum. Tuic Mayardit cïn mandan piɔ̈u ayum, Mayardit cïn mandan piɔ̈u akörum. Cïn yan kawaja, yan kawaja, dït yan cï piɔ̈u tuɛny ka dï ka looi Tuic. Cïn yan aram alual, dït yan cï piɔ̈u tuɛny ka dï ka looi Tuic. Tuic Mayar aŋic gät, Mayar aŋic jam, Mayar aŋic luɔi, Mayar aŋic kura, Tuic Mayardit cïn mandan piɔ̈u ayum, Mayardit cïn mandan piɔ̈u akörum. Tuic Mayardit cïn mandan piɔ̈u ayum, Mayardit cïn mandan piɔ̈u akörum.